Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng mơdah tơlơi yơh lĕ ruă ruê kơ rĭm čô tơpul ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta dŏ hơdip mơla anai. Yua anŭn mông anai gơmơi kiăng mơtă ruă ruê laih dơ̆ng mơthưr kơ rĭm čô tơpul mơnuih brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ ta ƀuh laih ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơnuih ta hmâo tơhnal, hmâo phŭn kha ôh, ta hơdip lĕ ƀu hmâo kơ pơkă thŭn blan. Yua hơget gơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi mơnuih ta hmâo pơkă thŭn blan ôh lĕ, yua dah mơnuih ta ƀu djơ̆ tui dram gơnam arăng Ơi Adai laih dơ̆ng hăng ană mơnuih hrup jing ôh. Anŭn yơh ih lăng yơh tui gŏ apui ƀôdah rơdêh hơnđa ƀôdah hơget ñu hmâo han sel đôč. Samơ̆ ană mơnuih ta ñu hmâo han, ƀu ñu hmâo han ôh. Ƀôdah hă kơnh hă ki hă ƀu djai, djai kơ ta, ta ƀu dưi thâo ôh jing. Yua tơlơi anŭn gơmơi mơtă ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang ta lu ană tring ta arăng adơi plơi pla ta lĕ ñu lĕ čang čê anai lĕ ñu lĕ ta dŏ hơdip mơla anai, ƀơ̆ng mă mơñum mă huă mă yơh. Ñu lĕ anŭn. Laih dơ̆ng tơdơi kâo đaŏ mă. Laih tơdơi kâo nao mă. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh hơbĭn ñu či nao. Yua dah anŭn tơlơi hơdip ta anăm sĕ ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ dram gơnam ta pơhmu hăng rơdêh. Pơhmu hăng gŏ điện, ƀôdah hăng dram gơnam hơget ră kra lăn ala lĕ ñu hmâo han ñu. Ƀôdah 10 thŭn, ƀôdah 3 thŭn, ƀôdah 20 thŭn, răm kra. Samơ̆ ană mơnuih ta ƀu thâo dưm han ôh. Yua hơget, ta ƀu thâo ôh hrơi kơnh hă ƀôdah hrơi mơgi ta djai. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng mơđung tơlơi yơh lĕ abih bang bruă čang čê ta hơdip mơla ta brơi ta ngă. Hơget ta ngă, mrô sa ta ngă hiam. Tơlơi ngă hiam pă ñu nao, ñu nao hăng tơlơi gum gôp. Nao hăng tơlơi gum gôp pă ñu nao, hăng tơlơi djru kơ ană ƀuôn sang, dŏ kơnăp tap, dŏ arăng tŭ juă. Anŭn ta nao hăng tơlơi krŭ. Anŭn lu mơnuih, ayŏng adơi ƀuôn sang dŏ čar ngao, dŏ čang rơmang, yom thưr tơlơi pơlir, yom thưr kơ tơlơi mă bruă, yom thưr kơ aru, kơ rĭm tơpul, kiăng hmâo tơkrăn lŏn čar Dêga ta pô. Yua anŭn tơ ƀing ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip Yuan ră anai. Ñu lĕ ngă mơneč lu kơnăl pơmă, ñu kiăng pơrai, kiăng pơluč kơ abih bang ană ƀuôn sang Dêga ta. Ih lăng tơlơi pơhiăp lĕ, ƀu brơi ôh ta pơhiăp tơlơi ta, ñu kiăng hiăp tơlơi kơ ñu. Kiaŏ tơ phiăn hăng tơlơi geh găl. Mơnuih hơdip pô ƀơi, ih nao khŏm hiăp kơ tơlơi pô anŭn, pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ ră anai ñu mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Trung Quốc. Tơ ñu. Ñu brơi ih hiăp tơlơi ñu, tơlơi ih lĕ ñu ƀu kiăng hiăp ôh. Yua ih lĕ ñu yap ih mơnuih dân tộc thiểu số. Yua hơget ñu yap ih mơnuih dân tộc thiểu số ayŏng adơi ƀuôn sang, tơdah ñu lĕ ih mơnuih hmâo tổng số lu. Laih dơ̆ng ih ñu ƀu dưi mă lŏn tơ ih ôh. Yua anŭn ră anai mơ̆ng anai pơ anăp blan 4 laih. Anai lơ 2. Dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng ta ƀuh kơ hơdră gơmơi sem krăp lăng kơ anai mơđung brơi kơ ană ƀuôn sang ta sem lăng. Hăng tơlơi tơ Yuan ñu nao anih čar tač ngao. Hăng tơña, hăng tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng iâu ană ƀuôn sang Dêga ta dŏ anih čar tač ngao. Laih dơ̆ng pơhiăp nao rai. Yuan pia đối thoại. Kơ bruă kơ tơlơi hơdip pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi hơdip phŭn pô lŏn anai ñu ta ƀuh gleh kơ ñu kiăng hmư̆ ƀôdah kiăng tui. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu ƀu dưi weh ôh ƀơi anăp Tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc. Sui thŭn yŭn blan laih tơlơi djai brŭ, tơlơi kơnăp tap, tơlơi rŭng răng, tơlơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, tơlơi ñu sĭ mơnuih ƀuôn sang Dêga ta anih Arab Saudi, laih truh Campuchia lu čar mơkăn ñu mă sĭ ană dăm ană dra ta. Samơ̆ tơ anŭn, abih bang bruă hơdră tơlơi anŭn mơi hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng ƀing kĕ nao rai mă bruă, laih dơ̆ng dah kơ pul mă bruă, ƀuôn gum prong, tui duah sem tơña kơ bruă anai. Yua hơget lĕ, kơ ta mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Yua hơget lĕ, ta hơdip ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua dah ta pô jing pô phŭn pô lŏn, ta ƀu hmâo nao sua lŏn ala plơi pla arăng ôh. Tui hăng Yuan ñu lĕ, ană ƀuôn sang Dêga ta mơnuih tha rĭ, tức là mơnuih khủng bố. Mơnuih khủng bố ñu lĕ hiư̆m pă, ñu nao ƀơi kơnưl pô mă bruă quốc tế Liên Hợp Quốc, hiư̆m arăng lĕ kơ ñu, bruă anai lĕ či sắc tộc tơ ih pô đôč, ƀu hmâo liên quan khủng bố ôh. Tơdah khủng bố, mă mơ̆ng Hà Nội, ñu trŭn, ñu mă mơ̆ng Tây Nguyên, ñu trŭn tơ pơ Hà Nội, ñu pơtuh pơphao pơ dih arăng yap či khủng bố, kiaŏ tui tơlơi phiăn. Samơ̆ anai nao yua arăng lĕ tơ ñu lĕ, kơnơ̆ng dua sắc tộc tơ ih đôč, bruă anai ƀu djơ̆ bruă anai ôh, sui laih. Tơ anŭn ñu ƀu thâo ngă ôh ayŏng adơi ƀuôn sang, ñu ƀu thâo pơdjai ôh, tơdah arăng lĕ mơ̆ng čar tač ngao, kiaŏ tui luật quốc tế lĕ. Lĕ ană ƀuôn sang ta khủng bố lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ. Jing ñu mơdjai abih bang tăm yơh, hmâo 90 tơm čô anŭn. Anŭn dŏ ñu mă krư̆ ră anai. Anŭn anai ƀu găl ôh ñu nao ƀơi anăp ƀơi kơnưl mă quốc tế lĕ ñu lĕ ta pơjing phŭn ƀu lŏn lĕ jing mơnuih khủng bố. Arăng laĭ tơ ñu, brơi ih kra, hăng bruă, hăng tơlơi đăp năng, dăng ană ƀôn sang. Dua gah, kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang. Yua anŭn kơdih anai, tui ta ƀuh ñu nao, dah ñu nao lĕ, brơi arăng iâu ñu nao lĕ, kiăng tơña kơ bruă anai hiư̆m pă ñu dưm, yua hlâo sui thŭn laih. Ană ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta, djai tơlơi tlâo, djai čư̆ čan, djai čar tih, djai čar anai, yua kơ ñu kiăng ngă sat, kiăng ngă pơdjai. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀing kơpul mă bruă pơngă dăng ta pô. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀing mă bruă kơpul đaŏ, laih dơ̆ng pơngă kơ dăng ta pô ră anai, djăp anih, djăp tring, djăp kwar. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ mơi ƀuh lŏm ta mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh hlâo ñu, yang iâu tơ ñu mơ̆n. Kơ bruă tơlơi keh găl, tơlơi phiăn mơnuih người dân bản địa. Ih thâo hlơi ñu brơi, ñu nao, ñu brơi mơi ruai, nao ruai ƀiă, kơ ih ƀuh klă. Ih Thŏng Niê, gah Phú Yên. Nao hiăp pơgang brơi. Hiư̆m pă Ih Thŏng pơhiăp, ih ƀuh mĕt wa. Ñu pơhiăp lĕ anai ñu lĕ, ñu lĕ mơi hơdip tơm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam trŭn thâo kiă kriê, thâo wai lăng, thâo ngă jơlan, thâo ngă sang hră, thâo ngă pơsang ih drao yơh, mơi mă mơ̆ng ñu anai mơi hmâo tơlơi hơdip mơak, ih ƀuh yơh. Ih Thŏng pơhiăp anŭn, pơhiăp ƀơi kơnưl mă bruă Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh mơ̆. Jing pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta ôh, hiăp brơi kơ Yuan. Anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ kar kaĭ, tơlơi đaŏ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, anŭn tăm ñu iâu ƀing anŭn ƀing tơpul đaŏ mơ̆n. Lu ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ta, Siu Kim, ơi Sdrak. Nao pơ anih Hoa Kỳ dih lĕ brơi. Ơi Sdrak ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tơlơi đaŏ pơ anih năm tỉnh Tây Nguyên hơnai lĕ hmâo tơlơi mơak laih, đĭ pơyar, hmâo sang jơnum djăp anih. Tơlơi đaŏ arăng brơi tự do, ƀu hmâo pô hlơi ôh cản trở tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng ƀuh anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră ƀu thành công ôh, yua dah ană ƀôn sang Đêga ta Yuan pia ñu sŏ abih laih. Kŏ dlô tơhmâo dơ̆ng tah ñu tuh nao tơpai, ñu tuh ia drao hưt, ñu tuh ia drao mlŭk ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu brơi ană ƀôn sang ta yua ră anai. Mơyŭ kĕ tơ ñu. Lợi dân trị dân ñu ngă ră anai. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng rơmơ̆ng anai pơ anăp. Arăng iâu ƀing tơpul tơ ñu, mă ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čăt ngao. Brơi đăm thoại tơ ñu, tơña tơ ñu hiư̆m pă tơčăng. Tơdah ñu lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn ƀu lŏn ôh. Jing brơi hlơi ñu kiăng dưm. Tơdah mơnuih thuộc địa, yua hơget arăng iâu čư̆ čan, ƀôdah čroh noh, ƀôdah kual ƀuôn, ñu ƀu thâo lĕ ôh. Yua hơget ta ñu ƀu thâo lĕ, ñu mơ̆ng anih kơbưi ƀuôn taih, mơ̆ng Hà Nội, ñu trŭn pơ ta ñu ƀu thâo lĕ ôh. Pơ ta thâo, tui ta đih, anih Gia Lai ta iâu Pleiku. Anŭn yơh. Pleiku, Ia Nueng. Pơ Yuan iâu lĕ hơnai Ƀuôn Hồ. Ƀuh, Yuan dưm hĭ. Pơ ta anai hiư̆m pă, čư̆ Hơdrung, ñu iâu Hăm Rông. Ñu plih hĭ abih ƀuh yơh. Čư̆ Hơdrung mơ̆ng hlâo ƀơi. Samơ̆ ñu lĕ čih hĭ Hăm Rông. Pơ ta čih ta lĕ anŭn Ƀuôn Ma Thuột. Ñu lĕ ngă hĭ Dak Lak. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ƀuh lŏm ta kơ ñu plih. Ka ƀu lĕ mơ̆ng ƀuôn đôč ñu plih, mơ̆ng čư̆ čan ñu ƀu thâo čư̆ tơ̆ng tah. Hơnai ñu nao hmư̆ ană ƀôn sang Jrai ta ƀuh. Tui gah mơi lĕ anŭn mơi gah mơi gah kring gah mơi Čreo. Huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai anŭn lĕ, mơi dŏ mơi hơnai lĕ. Ñu ƀu thâo krăn čư̆ ôh, ñu thâo nao prai kơyâo đôč. Tăp năng ñu hĭ dưm ñu iâu čư̆ kơ ñu lĕ. Mơi iâu čư̆ ung anŭn lĕ ñu yap čư̆ Tai Mèo ñu lĕ. Laih dơ̆ng mơi iâu čư̆ Trol kơ ñu lĕ, ñu lĕ núi Tà Ôi, ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ hă? Yua tơ anŭn yơh ƀing Yuan ñu tơhmâo bằng chứng kơ ƀơi anăp Liên Hợp Quốc ôh. Kăn hmâo hrăm ar ƀơi kơnưl pô mă bruă phŭn lĕ. Yua tơ anŭn mơi kơ čưm dah tơlơi ruă ruê mơi hmâo kơdŭn hrơi mông ôh, kơ pơđung tơlơi soh sat kơ Yuan pơrai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta ră anai dŏ čang rơmang, kiăng tơlơi rơngai samơ̆ yua tơlơi huĭ. Kiăng yơh tơlơi hmâo, samơ̆ yua tơlơi blao. Hiư̆m pă lĕ tơjing lĕ. Anŭn mơi dŏ tơngah lan anai mơi hmâo kơdŭn, hmâo huĭ, samơ̆ ta lơkŭt ôh, yua mơi thâo krăn. Mơi pô jing pô phŭn ƀu lŏn. Ană Đêga ta, ta pô djơ̆ lĕ di cư mơ̆ng Hà Nội. Tui hăng ñu lĕ mơnuih ta di cư ôh, ta lĕ jing người dân bản địa. Ƀu djơ̆ ta thuộc địa tui mơsĕ tơ ñu ôh. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam tơ ñu thuộc địa tơ ñu hiư̆m mă mơ̆ng năm, ñu gah thâo mơ̆, ană ƀôn sang ta thâo mơ̆. Arăng lĕ người dân 54, 54 tức là thŭn 54 ñu trŭn pơ anih Tây Nguyên ta anŭn, anŭn ta iâu hĭ người dân 54. Pơ mơnuih trŭn anŭn mă bruă hơdip đôč ñu kơ ta iâu pơ ta dêh. Gah Čreo mơi, gah hơi Čreo mơi iâu anŭn ñu iâu dân kinh tế anai. Dân ƀing Lục dih, ƀuh yơh. Ƀing anŭn mơ̆ng Nam Hà, Hà Nam, Hà Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An. Ñu trŭn ñu iâu dân kinh tế anŭn. Yua tơ anŭn yơh kơ abih bang tơdah ih ƀu ƀuh ôh, ƀu kơsem lăng ôh, ih huĭ yơh. Tơdah ih kơsem lăng kŏ kô ih ƀu huĭ ôh mĕt wa, wơ̆t djai wơ̆t hơdip lŏn ala ta ƀơi, plơi pla ta ƀơi ta ƀu huĭ ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp tơdah Yuan anai či khăng, hlâo adih ñu pơtuh yơh. Pơtuh ƀu djơ̆ tui hăng lơ 11 blan 6, anŭn pơtuh hloh kơ anŭn yơh ƀôn sang. Ră anai ta ƀuh arăng prăp mĕt laih kơ tơlơi anai. Tơdah ñu pơtui ôh kơ pơdră anăp anai. Bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ anai.